A razem z nami już teraz, bo to ta pora, czyli 9:49 w poniedziałek, Frela Blue. Witamy cię serdecznie, dzień dobry. Dzień dobry, cześć Radio Fest. Cześć Witamy. Marcin, Cześć Fest Frela Blue. Cześć. Frelciu, otrzymałem od ciebie zdjęcia, które wysłałaś mi na portalu społecznościowym, że wzięłaś się za malowanie kuchni, ale nie tak, że malowanie ścian, tylko bardziej pomalowałaś meble. Tak, ja bardzo lubię malować po wszystkim, co się da. A kuchnię mam bardzo starą, ona już ma 40 lat i stwierdziłam, że trzeba z nią albo wyrzucić, albo przemalować. No a że nie ma pieniędzy na nową, to stwierdziłam, że przemaluję ją i pomaluję ją sobie tak, jak chcę. I powiem ci, że tak widziałem właśnie na tych zdjęciach, że wyjątkowo kolorowo, na różne takie kolory pomalowałaś. No to powiem ci szczerze, że wygląda rzeczywiście tak wiosennie ta twoja kuchnia. No, ona wygląda tak podobnie jak moje obrazy, dlatego, że ja bardzo, bardzo lubię kolory. No i ona musiała odzwierciedlić chyba, a bardziej, że bardzo dużo czasu spędzam w kuchni, bo lubię gotować. No to ona ma wyglądać tak, jak ja lubię właśnie. No i Grzesiu też właśnie zobaczył, jak to wszystko pięknie u ciebie I to wygląda. się zgadza, bo ja słyszę, rozumiem, że ty to właśnie lubisz malować, czy jak żeś rozwymalowała hopa w pysk, to tydzień miał czerwone lico. Także ja słyszę, że lubisz malować i wymalować. No u nas to już jest w rodzinie, wiesz, ja miała takiego wujka, od mojej babci najstarszy brat, Jorg Gawlik, to on malował na całym Śląsku, we wszystkich kościołach malował różne obrazy, tam przy wejściach te takie duże, wejściowe malował, on był taki sakralny malarz, to chyba, że po nim to jakoś erło. No to dobrze, to dobrze. Czyli został talent i teraz, można powiedzieć, to też pokazuje, że można fajnie coś pomalować. Czyli z tego, co tu mi Marcin pokazał, powiem tak, malujesz śpiewająco. O, a przypomniał mi się jeden widz. Malarz chwali się krytykowi. Udało mi się namalować duży obraz, a krytyk ogląda obraz, po czym stwierdza, duży to on jest, ale się nie udało. No dobre, No, dobre. no wiecie, w czasie pandemii, jak już nie mogę śpiewać, to mogę więcej malować, a ja malować bardzo lubię i już bardzo długo maluję, bo malarstwo to sztuka, ale sprzedać obraz to dopiero sztuka. A to też prawda. No. Ale słuchaj, powiedz nam jeszcze, malujesz, no ale na przykład jak ktoś ci powiedział, słuchaj, zagipsuj ścianę teraz, albo zrób gładź, to zrobiłabyś, czy nie bardzo? To nie jest malarz pokojowy, ona jest kunstmaler. No. Ale wiesz, co też bym zrobiła? Dałabym rady. Nie wiem, jakby to wyszło ostatecznie, ale ja lubię wyzwania. Aha, no proszę. Albo na przykład zmienić kolor samochodu, też można, czemu nie? Ja No ci wiesz, ale by wyglądał wtedy jak moja kuchnia. No. Ja ci powiem, wiesz co, tyś tak raczej miała być synczysko, wiesz? Ja Z wiem, tego że często go dali, ale... żegluje, pływo, futbal gro, maluje, śpiewo, na gitarze gro. Futbal Ale ja też... nie grała w futbal, no w handbal. A handball, no widzisz, no. Tak. No tak się czasem zdarza, no. O, to prawda, to prawda. No to słuchaj, Frelciu, to oczywiście jakbyś coś tam ewentualnie miał jeszcze do malowania, to czasu chyba sporo, bo to wszyscy mamy teraz tego czasu nieco więcej. Tak, tym bardziej, że mam szczęście, mam zlecenie, które też wczoraj... Znaczy ja przemalowałam dokładnie cały weekend. W sobotę Aha. robiłam kuchnię, w niedzielę, wczoraj robiłam cały dzień moje zlecenie. No i jeszcze mam dużo rzeczy do roboty, do malowania. Wszystko powyciągałam, co miałam, te projekty takie odłożone na kiedyś, no i teraz jest właśnie kiedyś. Ten Ale czas, słuchaj, tak. jakbyś chciała zarobić, ja bym miał dać jedno zlecenie. Ja. Wymaluj mi, ale to by musiało być na 100% podobieństwo na dama z łasiczką. Wymiary, to wymaluj taki obraz. Może ja bym potem dał ci coś zarobić. Ale wiesz co, takie kryminalne energie o tej porze dnia, ja nie wiem, to gorzej niż te erotyczne, ty. No ale wiesz co, no to by się sprzedało i tu by co szło zarobić. No ale to by musiało być tak. Umiesz tak malować? Kropka Umiem. w krop. Wymaluj. Ja dama robiła, że już... Podrobiła, że już Picasso, ale podpisała się normalnie moim imieniem. No i co, sprzedałaś? A ja to sprzedam, nie? Ja sprzedam. No pewnie, no. No chyba, że zrobisz damę bez łasiczki, no to... No. Dziękujemy ci, Frelu, bardzo serdecznie. Ale ja mam tak? jeszcze do was mały, wiesz? Ja. co A, no to malarza? słuchamy, Dawaj. no to O. słuchamy, tak, tak. Kawałek dla malarza. Miło oprzeć o obraz twój oczy. Po nim niech percepcja słodko się potoczy. Wyraz pędzla twój światłem jest i cieniem, a kontury form błogim objawieniem. Szeptę, kuszę wzrok, żeby cię przeskoczył. W otchłań duszy twej głębią zauroczył. Szacunek mój składam przed twoim ołtarzem. Niech wdzięcznością sztuka hojnie cię obdarzy. Nie, no pięknie, rzeczywiście. Pięknie. Się Ja teraz tam rozmarzyliśmy.
Ja tam wolę, żeby natura ją pięknie obdarzyła, a nie sztuka. Ale natura mnie obdarzyła cudownie, od tego doszło. Nie właśnie. Nie, to ja teraz nie wiem, z kim ja godzę. Dziękujemy ci, Frecie. Dziękuję wam ślicznie, życzę wam wszystkiego dobrego i zdrowia. Pa, pa. Taśka to taki mistyczny tobą. Tam wichajstry akron taki hobby dziobą. Kraj pomadki z bombonami się łonacą. Zapierona ani kluczów nie wymacą. Coś tam wciepna i we winkę durś mi flezie. Taszyn tuch tam wcisna i zaś jakoś będzie. Każda babka ma swój system w swojej tasie. Jak je cwano, to nikomu się nie asi. Śląsko baba ma fantazja jak MacGyver. Małe cangi, droty do pazurów fajne. A poradzi się w każdej sytuacji. Przy tym gryfnie się posłuży babskiej gracji. Bryle, krem, perfumy i świecznik na groby. Aspiryna, igła, nici i mózgowy. Do włosów lakiery, do paznokci tyż. Rajtuzy, chustka, a i do żikania krzyż. Cygarety, feuerzeugi, tampon, nawet kombinierka, szkloki, keksy i blank inkrze cuda. Bojtlik znajdziesz i pieniądze, kaś tam zakamuflowane. Tu komórka, taż lampa, żadło z pudra. Hopie, radza ci, nie chytaj się taśki, bo cię urze wciągnie piśnie. Wspomnij się to giździe. Na zakupy epa i bilet na bana. Gdyż też batki i fuzekle mona zmiana. A aparat też nie mo i muzyka co i groc. MP3, laptop, ona wszystko zno. Mo w tej tasi gryfny filok i kalender. I też flaszka mo z gorzołką albo bimber. Apcy i bidry i z czasem jak i piźnie. To i mało flinta kaś do kapsi wciśnie. Cygarety, feuerzeugi, tampon, nawet kombinierka, szkloki, keksy i blank inkrze cuda. Bojtlik, motam i pieniądze, kaś tam zakamuflowane. Tu komórka, taż lampa, żadło z pudra. Hopie, radza ci, nie chytaj się taśki, bo cię urze wciągnie piźnie. Wspomnij się to giździe. Hopie, radza ci, nie chytaj się taśki, bo cię urze wciągnie piźnie. Wspomnij się to giździe.